Sko, málið með mig. Ég hef alltaf þurft að hafa fyrir hlutunum og hef lært að taka þeim ekki sem sjálfsögðum. Og ef ég byrja á einhverju verkefni, sama hversu stórt eða lítið það er, þá gerir ég það vel og ég klára dæmi til enda. Sem er einmitt ástæðan fyrir því að ég sit hér í vinnunni að kvöldi til, en það er önnur samt. Ég hef alltaf tíu verið mér forvitin og ég átti lengi vel erfitt með að hemja þessa forvitni. En þegar lífið hefur bara svona endalaust upp á að bjóða og þú hefur áhuga á svona mörgu, þá getur verið mjög erfitt að velja einhver eina leið fram yfir aðra. Lengst að ætla ég til dæmis að vera leikari. Æskar það en Karlsberg. Já. Já. Hvor er minn Karlsberg? Já. Det ekki Karlsberg. Det står hér kúfum. Hvor er kokkinn? Hvor er hann? Kokkinn? Það fór bara eins og það fór. Það voru aðri hluti sem voru að toga í mig líka, eins og rafmagnstæknifræði. Ég var svo gott sem búin að taka ákvörðun um að fara í þetta nám, en ákvað að taka næstu 4 árin í að læra rafvirkjun og öðlast svona praktískari skilning á viðfangsefninu. Námið í HR kendi mér að gera hlutina fagmannlega, læra að afla mér traustverðir og upplýsinga og finna út úr hlutunum og síðast en ekki síst sko að vinna í hópi með ólíkum einstaklingum. Það er reynsla og lærdómur sem er ómetaleg í starfum mínu dag og bara í lífinu sjálfu. Hverju hefur þú áhuga á?